¿Cómo están, gente de YouTube? Bueno, ¿cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Bueno, y mis amigos están jugando porque no me dejan jugar porque no tienen play, son pobres, no son pobres. Bueno, y yo, como mi amigo tiene un canal, voy a hacer esto que... Le voy a hacer un reto que si el que tenga más suscriptores o más likes en un video gana, pero el perdedor tiene que hacer todos los challenges él solo, como los challenges así, los de que se hacen solos. Entonces al final de este video se pueden suscribir o poner algo en los comentarios por si el ganador gana. Solo nos ponen unos challenges que podamos completar los dos. Bueno, los dos, sí, los dos. Pero yo ya sé qué reto le voy a poner. Solo tienen que poner 9 retos porque el último reto, el que pierda en el último reto, tiene que hacer el Ice Cube Challenge, que es donde uno llena una cubeta con hielo, con 2 bolsas de hielo, y tiene que tirársela al perdedor. Así es. Y lo vamos a decidir, como hoy es viernes, se va a decidir el otro viernes. El que tenga más suscriptores o likes ganará. Así que ¿quién gana? ¿Quién sigue? Y además vamos a hacer algo que sí es algo bien chistoso. Amigos, cuando quieran explotar, háganlo. Miren, amigos, todos vamos a explotar. Y miren, somos tan malos que ponemos los que están en peligro de extinción para que exploten. Que son los calamares. No sé por qué, espero que no les compren mascotas. ¡Pujito! ¡Pucha! ¿Qué? Pujito, mucho calamar aquí, no puedo poner yo. Porque Y vamos a explotar lobos y gallinas y ovejas. Porque soy gallinas. la gallina es Edward y Jorge. ¿Para hacerlo? Porque ellos van a matar animales. Así que Gallo. entonces Edward es la caca del gallo. Perdón. Miami me lo confirmó, yo voy ahí, Miami me lo confirmó. No. Miami me lo confirmó. Tónica me lo regaló. Bueno, Edward, ¿tú qué piensas con el reto que puse? ¿Lo aceptas o no lo aceptas? Pues amigos, no sé. Bueno, tendrás que en el domingo o el sábado, uno de esos 2 días, puedes tener la oportunidad de decir. Y si no espero ningún video donde diga que sí o no, significa que harás los challenge. Así que responde. Tienes de sábado a domingo. Así es. Bueno, gente, van a explotar un montón. Así es, gente, van a explotar un montón. Oigan, ¿por qué no ponen un Enderman? Ey, Bo, no sé cómo poner más cosas, mira todo eso que pusimos. Oh my god, tienen un montón. La gana que habíamos hecho antes. Oigan, ¿por qué no pongan, ¿cómo se llama? Pongan hombre cerdo zombie. Pongan No pigmans. sé cómo. Cerco. Bueno, Amigas, a la cuenta de 3, a la cuenta de 10, a la cuenta de 20, explotaremos esto. mejor a la de 3, ¿te parece? Mejor a la de 3. Patálica me lo regaló. Primero pongamos el Pero que se pasa de... Puerto me lo regaló. Bueno, pero ¿qué me regaló Puerto Rico? Me regaló un huevo.
Sí, me regaló un huevo que adentro del huevo. Diego, espérate. Ah, que estaba Edward, así que yo soy el papá de Edward. No sé. Pataleca me lo regaló. ¿Qué me regaló? Ah, sí. Me regaló una postradera. ¿Qué dije? Bueno, no. Ya me cansé de esto. Mira todos los árboles que estamos poniendo. Bueno, vamos a explotar. Bueno, exploten mis amigos. Pusieron Endermans. Sí, Pues estallen rápido. Rápido, ya estallen. seguimos. Es que no sé cómo quitar las cosas. ¿Qué cosas? Espera. Lo sostienes, mi amigo. Apunta hacia allá. Mira todo lo que hemos puesto. O sea, se aparece granja. ¿Ustedes creen que... Miren, ese perrito. Miren, uno. ¡Ya explotó! ¡Está explotando! ¡Oh, miren! ¡Oh! ¡Dios, estoy en la explosión! ¡Voy a morir! Miren eso. No quedó nada. Si quiero algo. Solo 2 perritos sobrevivieron. Hay uno que los mataron. Solo sobrevivió un perrito. No. Hoy no sobrevivirá. No, podemos poner para que sean nosotros. Ah, sí, es cierto. Eso te pasa por ser malo. Pero malo. Esperen. Bueno, ya cambiamos de puesto. Explote, mi amigo. Explota. No tengo nada. Sí, porque te borró todo. Turn down for what? No tiene nada. Bueno, gente, y cuando ya casi termina el video, les digo un truco para quitar el agua. Bueno, en realidad, si ustedes están haciendo como una represa y quieren quitar el agua, solo les diré cómo, pero tienen que esperar hasta que termine el video. Bueno, cuando termina el video. ¿Cuándo termina? Dije. Oigan, no quieren jugar Call of Duty. ¿Qué pasó? ¿Cómo hago para ganar? Hola, diablo. ¿Cómo para ganar? ¡Se le está mirando! ¡Se le está mirando! ¡Se le está mirando esa parte! Bueno, primo, si tú estás mirando esto, primo de... primos. Bueno, lamentablemente pusimos a tu canal, ¿lo siento? Sí, primo Eduardo, de la familia Gallardo. Bueno, yo soy tu primo, porque antes Gallardo Soria. Bueno, y eso se quiere decir que en tu canal lamentablemente te pusimos no likes en todos tus videos. Pero en serio, ¿cómo? ¿Por qué solo tienes en cada video un like? Bueno, en uno tenés dos likes, pero ¿por qué? ¿Por qué? Bueno, fue un placer. Pero acá Hasta no la termina la próxima. cosa. Bueno, pero antes de terminar con el video, vamos a esperar como en un rato vamos a jugar Call of Duty, que eso me va a subir el siguiente video. Que, bueno, en realidad les dije que el truco para quitar un montón de agua es que tienen que hacer como un hoyo bien grandote con TNT. Entonces, ahí después estallan para que así se vea todo el agua. Entonces, tienen que hacer un montón y ahí se va todo el agua y la encierran. Así que así es como se pueden hacer una represa. Por la represa
Bueno, las pueden hacer con solo un muro de algo, con algo como de diamantes, lo que sea. Pero espero que les haya gustado el video Igual lo y podías poner. hasta la próxima.